ao DJ, ao DJ, ao DJ. Ao DJ, mano.
fast lane, zama ku fast lane, dlala bitch, dlala, dlala bitch, dlala, dlala bitch, dlala. Sarışınız böyle now, böyle now, böyle now.
ao DJ Mal. Our God was trying to tell us that whatever thing that happens every minute, we shall not die because we're in His hand. Remember what happened in the book of Acts with Paul.
elomzali andigcinele umzali abasenamadoda ngabahlolokazi apha kulo mhlaba sebathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi wena kaqamata ohlelile emazulwini thatha lo mthandazo unyuke nawe enkosini uthixo somandla andigcinele umzali elomzali andigcinele umzali abasenamadoda ngabahlolokazi apha kulo mhlaba sebathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi ohlelile emazulwini thatha lo mthandazo unyuke nawe enkosini uthixo somandla andigcinele umzali elomzali andigcinele umzali abasenamadoda ngabahlolokazi apha kulo mhlaba sebathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi wena kaqamata ohlelile emazulwini thatha lo mthandazo unyuke nawe enkosini uthixo somandla andigcinele umzali elomzali andigcinele umzali abasenamadoda ngabahlolokazi apha kulo mhlaba sebathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi bathembele ngathi